ʻOsi mole pē e fie fanongo ʻaku ki he fekau ʻo e folofola. Pea kapau leva te u feinga ke lau ke mita, ko au pē ia ʻoku lau. Ka ʻoku ou fakaʻamu au ke fakalongolongo, ʻo fanongo. Pea feinga ke ʻomi mei hoku ongo ki hoku ʻatamai, mei hoku ʻatamai ki hoku laumālie. Pea ko ʻema foki mai ko eni, pea ʻosi e uike ua pea u vahevahe ange ki hoku hoa ʻa e meʻa ko eni ʻoku ʻi hoku laumālie, pea u talaange ki ai, ʻoku ou tui pē ko e fekau eni ʻa e ʻOtua ke hiki e folofola ke tā ke tau fanongo ki ai. Pea ma foki mai ko eni, pea ko ʻema lele mai he efiafi ʻe taha, ʻoku ou fanongo he letiō, hono tala he letiō ʻa e launch ko eni ʻo e CD. Konga ʻuluaki. Pea u sio atu ki hoku hoa ko ē ʻoku fakaʻuli, ko ʻema fanongo ki he launch e CD ko eni. Ka ko e efiafi ko ē naʻa ma moʻua ai. Pea u haʻu pē ʻo tuku pē hoku loto pea u hanga ʻo, kuo pau pē ke u kumi ʻa Linda. Pea mo e vīsone ko eni, he ko e ʻuhinga ʻoku ʻi hoku laumālie ke fai e ngāue ko eni. Pea ma ō mai ko ia, pea ko ia ke u hanga ʻo ʻosi mei heni ha uike ʻe fā mei heni. Naʻa ku ʻā ʻi he pō Tokonaki ʻo fai e teuteu e malanga. Pea ʻalu hifo au ki he 3 hengihengi pea fai e lotu. Pea u pehē ange ki he ʻOtua, ʻE ʻOtua, hanga ʻo ʻomi ha kakai ke nau ma fanongo ki he malanga ko eni ʻoku ou teuteu. ʻOmi ha kakai. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ko ʻeku teuteu pē, koeʻuhi pē ko e fatongia ko e faifekau kuo pau ke malanga. ʻOku ou teu mo lotu mo kole ki he ʻEiki ke ongo ki he loto e kakai ʻa e fekau ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē naʻa ku ʻalu atu ai ki he ʻaho Sāpate, naʻa ku ʻohovale ʻaupito ʻeku sio mai mei muʻa, ʻoku ʻasi e tangataʻeiki ʻa Linda ʻi he lotu. Pea ʻosi e lotu pea u haʻu ʻo fakafelongoaki ki ai. Ko e ʻohovale hoʻo ʻasi. Pea ne tala mai kiate au, Same, naʻe ʻikai pē ke u fakakaukau mai ki ho siasi, he ʻoku ʻikai ke siasi ʻiate au e tangataʻeiki ko ē. ʻOku ʻi ai pē ʻa e siasi ʻoku ou ʻi ai. ʻOku ʻā hake ko ē ʻaneuhu, ʻoku ʻā hake ʻaneuhu, ko e meʻa pē naʻe paaki mai kiate au mo fakakaukau pea mo fofonga, ko e Siasi Metotisi ko eni ʻo ʻEpisoni. Pea naʻe ʻikai ke u ʻilo hoʻomou taimi lotu, pea u teuteu fakavave pē ʻo tulituli mai. Pea ko e lolotonga ko ē ʻene talanoa, fakamanatu kiate au ʻe he ʻEiki ke ʻeke ki ai e feituʻu tapu kia Linda, koeʻuhi ko e ngāue, ko e langa ngāue ʻaki. Kāinga, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he ngāue fakakoloa mo māʻolunga ʻi he efiafi ko eni. Pea kiate au ia, ko e ʻepoki foʻou eni. ʻOku ʻave ʻe he ʻOtua ʻene folofola ke fakaaʻu ki he kakai ʻa ʻene ʻofa. Pea ko e taimi ko eni naʻa ku fakakaukau ai ki he efiafi ni, pea naʻa ku fakakaukau ki he Saame 34. Kāinga, ko e veesi pē ʻe taha te u lau atu. Saame 34, ko e veesi hono 8. Mou kamata ʻo kakai, ʻoku lelei ʻa Sihova. ʻOku monūʻia ʻa e tangata ʻoku falala kia Sihova. ʻĒmeni. Faingamālie ko eni, te u kole leva ki he ʻEiki Laisa. Te u kole leva ki he faifekau ke ne fakamolemole ka ne hanga ʻo tatala ʻa e ngāue ni, kae tuku atu kiate kimoutolu ke mou meʻa mai ki ai. Kole atu ke tau slide, fakamolemole ke pea mai presentation slide ʻo e kāseti. Ko ia kole atu ke tau maama, fakaʻamu mai tau maama, kae lava ke tau fesiofaki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Haleluia. Saame Meʻe Hopohopo. Ko e hingoa ia ʻo e volume ko e tuku atu maʻu ʻi he māketi. Hingoa e Saame Meʻe Hopohopo. Toʻo ia mei he 28 ʻo e Saame. Ka ʻoku pehē ai ʻe Tēvita, te u meʻe hopohopo ki hoku ʻOtua. Fatu ko Sitivia. Talamai ʻe Siope, pē te liʻaki ko Siope, pehē ʻe Siope, neongo e tau ʻoku fai ʻa e mahino ia pea